Боже, очисти грешных, и помилуй нас. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде еси, и вся исполняяй сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей. Услыши мя в правде Твоей, не вреди суд рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый, яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой. Посадил мя в темных, яко мертвыя века, и ны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древния, поучихся во всех делех Твоих, творения руку Твоих поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя, яко земля безводная к Тебе. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отвращай лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим ми в ров. Слыши но, сотвори ми заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Вкажи ми, Господи, путь, в оньже пойду, яко к Тебе воздах душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, оживиши мя. Правдою Твоею изыдешь от печали душу мою, и милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся осуждающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О совершении мира и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящим в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословении отце нашем блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Сергии, господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Владимире, господине нашем высокопреосвященнейшем архиепископе Иове, честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О начальствующих, учащих и учащихся Господу помолимся. Господи, помилуй. О Украине, стране нашей, властех и воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О настроении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О желающих, путешествующих, недугующих и страдающих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже помиловати рабов Твоих, Георгия, Владимира, Василия, чтеца Василия, чтеца Андрея, чтеца Димитрия, чтеца Дионисия, чтеца Александра, чтеца Михаила, чтеца Виталия, чтеца Стефана, чтеца Михаила, чтеца Димитрия, чтеца Богдана, чтеца Максима, чтеца Димитрия, чтеца Василия, Владимира, всех зде предстоящих и молящихся, всякое прегрешение, вольное и невольное, и благослови путешествие их Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже послати нам ангела-хранителя, спутника и наставника, сохраняющая, защищающая, заступающая и невидимая соблюдающая от всякого зла обстояния Господу помолимся. Господи, помилуй. Яже покрыти их и нас от невидимых, соблюсти их от всех вражих наветов и обстояний и беспакостных, предпроводити и возвратити Господу помолимся. Господи, помилуй. Яже и безгрешное мирное путешествие и благополучие во здравии, возвращении во всяком благочестии и чистоте Господу помолимся. Господи, помилуй. И сохраните их невредимых, непобедимых от всех видимых и невидимых врагов и лукавых человеков озлобления Господу помолимся. Господи, помилуй. Яже благословити благое их намерение и благополучно к пользе душевной, телесной созрите своей благости Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. О Господи, явися нам, благословен гряде во имя Господне. Исповедался Господу Якова, милости. Господи, явися нам, благословен гряде во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гряде во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гряде во имя Господне. Сохраняюща и невредимых славы Своей от всякого зла во всяком благополучии соблюдающа, молитвами Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, Спасе, созидателю наш Бог Твоим, путешествовати ходящих, от всякого избавляя, яко Ты, яко Человеколюбец, можешь и хотяй, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презревши творения гласы, но предвари яко благая на помощь последна зовущих Ти, ускори на молитвы почестного моления, предстательствующих Приснобогородице, ждущих Тя. Мир всем. Премудрость. Родкимен. Глас четвертый. Вкажи ми, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе вся душа. Вкажи ми, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе вся душу мою. Изми мя от страха моего, Господи, к Тебе прибегох. Вкажи ми, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе вся душу мою. Вкажи ми, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе вся душу мою. Премудрость. Деяний святых апостол чтение. Вонмем. Во дни оны ангел Господень рече к Филиппу, глаголя: Востани и иди на полудние, на путь всходящий от Иерусалима в Газу, и той есть пуст. И востав, пойде, и се муж мурин, евнух, силен Кандакии царицы муринския, еже бе над всеми сокровища ея, иже прииде поклонитися во Иерусалим, еже возвращаяся и седя на колеснице своей, чтяше пророка Исаию. Рече же Дух Филиппу: Приступи и прилепися к колеснице сей. Придех же Филипп, услыша его чтуща пророка Исаию, и рече: Убо разумееши ли, яже чтеши? Он же рече: Како убо могу разумети, аще никто наставит мя? Умоли же Филиппа возшедша сести с ним. Слово же Писание, еже чтяше, бе сие: Яко овча на заколении ведеся, и яко агнец прямо стригущему его безгласен, тако не отверзает уст своих. Во смирении его суд его взялся, род же его кто исповест? Яко вземлется от земли живот его. Отвещавше, каже ни к Филиппу, рече: Молю тя, о ком пророк глаголет сие, о себе ли или о ином некоем? Отверз же Филипп уста своя, и наче он от Писания сего благовести ему Иисуса. Якоже идяху путем, приидоша на некую воду, и рече, каже ни: Се вода, что возбраняет ми креститися? Рече же ему Филипп: Аще веруеши от всего сердца твоего, можно ти есть. Отвещав же, рече: Верую в Сына Божия быти Иисуса Христа. И повеле стати колесницы, и снидоста оба на воду, Филипп же и каженики крести его. Егда же изыдоста от воды, Дух Святый нападе на каженика, Ангел же Господень восхити Филиппа, и не виде его к тому каженик, идяше во путь свой, радуяся. Мир ти. И духови твоему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глас четвертый. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господа слабый человек во исправится, и пути его восхоще зело. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Открый бо Господу путь твой, уповай на Него, и Той сотворит. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господь Своим учеником: Да не смущаются сердца ваша, веруйте в Бога и в Мя веруйте. В дому Отца Моего обители многи суть. Аще ли же ни, рек бых вам: иду уготовити место вам. И аще уготовлю место вам, паки прииду и пойму вы к Себе, да и где есмь Аз, и вы будете. И ануль Аз иду, вестев путь вести. Глаголя Ему Фома: Господи, не вем, каму идеши, и каму можеша путь ведети? Глагола ему Иисус: Аз есмь путь и истина и живот. Никто же приидет ко Отцу, токмо Мною. Аще Мя бысте знали и Отца Моего знали бысте убо. Отселе познаста Его и видеста Его. Глагола ему Филипп: Господи, покажи нам Отца, и довлеет нам. Глагола ему Иисус: Толико время с вами есмь, и не познал еси Мене, Филиппе? Видев Мене, видел Отца. И како ты глаголеши: Покажи нам Отца? Не веруеши ли, яко Аз во Отце и Отец во Мне? Глагола же ему глаголю вам о себе, не глаголю о себе, Отец бо во Мне Мне пребывает, и Той творит дела. Веруйте Мне, яко Аз во Отце и Отец во Мне. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о господине отце нашем блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем высокопреподобнейшем митрополите Сергии, господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Владимире, господине нашем высокопреосвященнейшем архиепископе Иове и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о всех начальствующих, учащих и учащихся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся об окрестнем и стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Судьбы человеческия исправляй, Господи, призри милостно на рабы Твоя: иерея Георгия, Владимира, Стефана чтеца, Василия чтеца, Андрея чтеца, Димитрия чтеца, Дионисия чтеца, Александра чтеца, Михаила чтеца, Виталия чтеца, Стефана чтеца, Михаила чтеца, Димитрия чтеца, Богдана чтеца, Максима чтеца, Димитрия чтеца, Василия и всех зде предстоящих и молящихся, и прости им всякое согрешение, прегрешение вольное же и невольное, благослови благое намерение совета их, и исходы и входы, и путешествия, и исправы, прилежно молимтися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иосифа, от озлобления братий его преславно освободивый, Господи, и во Египте того наставивый, и благословением Твоим благости во всем благополучно сотворивый, и всех рабов Твоих, зде предстоящих и молящихся, благослови, и отшествие их безмятежное и благополучное сотворити, молимтися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Исааку и Товиту ангела спутника пославый, и тем путешествие и возвращение их мирное и благополучное сотворивый, и ныне прилежно преблаженне ангела мирно рабы Твоим им Тебе молимтися представи, во еже настави их на всякое дело благое, избави от враг видимых и невидимых, от всякого злаго обстояния, здравие же мирно и благополучно к славе Твоей возвратити усердно молимтися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отце Клеопе, Эмманусу спутешествовавый и весело во Иерусалим возвратитися Твоим преславным посланием сотворивый, спутешествуй Твоею благодатью и божественным благословением и ныне на рабов Твоих, иерея Георгия, Стефана, Владимира, чтеца Василия, чтеца Андрея, чтеца Дмитрия, чтеца Дионисия, чтеца Александра, чтеца Михаила, чтеца Виталия, чтеца Стефана, чтеца Михаила, чтеца Дмитрия, чтеца Богдана, чтеца Максима, чтеца Дмитрия, чтеца Василия. Нам и Тебе прилежно молимся во всяком деле блазне к славе пресвятаго Твоего имени благопоспеши, во здравии и благополучии соблюди и возвращатися во время благоподобно, яко всещедрому Благодетелю молимся, скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братию, за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышанное, Боже Спасителю наш, упование всем, ко всем зеле сущему, далече, милостив, милостив будь, Владыко, всех наших и помилуй ны. Милостив бо, Человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. С умилением главы и колена ваша, Господи, преклоним, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, истинный и живый путию сотворивый мнимому Твоему отцу Иосифу и Пречистей Деве Матери во Египте изволив, и отце Клеопе во Емманус спутешествовав, и ныне смиренно молим Тя, Владыко Пресвятый, на рабы Твоя сия, предстоящия и молящияся, Твоею благодатью спутешествуй. И якоже рабу Твоему Товиту, ангела-хранителя, наставника посли, сохраняющего, избавляющего от всякого злого обстояния, видимых и невидимых врагов, и ко исполнению заповедей Твоих наставляющих, мирно же, благополучно и здраво препровождающих, паки цело, безмятежно возвращающих, и даждь нам все благое Твое намерение ко благоугождению Твоему благополучно во славу Твою исполнити. Во его еси же миловати и спасати ны, и Тебе славу воссылаем, с безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благоживотворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да благословит вас Господь от Сиона, и узрите блага Иерусалима во вся дни живота вашего, и да исправит путь наш в мире славу святаго Своего имени. Аминь. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, Пречистая Своя Матерь, Христианский апостол, преподобных и богоносных отец наших, Иоанн, Федотий, чудотворцы, святые Лавры сия, Антония, Федосия, прочего святые Печерские, Ивана, Серафима Саровского, Сергия Радонежского, святителя Николая Чудотворца, святого мученика Победоносца Георгия, преподобных и богоносных отец наших, Стефана и Владимира, Владимира Волынских, всех праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых, да помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. И благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Земли Волынския приставна подвижника и обители Почаевския достойна насельника, людей православных избранна селителя, явити Церкви Своей Христос Бог наш, преподобныя отче Амфилохие, еможе усердно молися о Твоем враты, освободитися и спастися душам нашим.